Өлөөн улуугар үөрэнээччилэр уус-уран оҥоһуктарын оройуоннааҕы быыстапката үлэлээтэ. Сэттэ хайысхалаах быыстапкаҕа мас, муос оҥоһуктар, тирии таҥастар, оҕолор уруһуйдара турдулар. Сиһилии Вера Ларионова сюжетыгар. Үөрэнээччилэр быыстапкаларын үбүлүөй күндү ыалдьыттара Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Марина Иосифовна Бестинова, Ил Түмэн депутата Елена Голомарева арыйаллар. Быыстапкаҕа айылҕа матырыйаалыттан мастан, муостан кыһан оҥоһуллубут былыргы эбэҥки оҕотун оонньуурдарын таба тириититтэн араастаан оһуордаан тигиллибит оҥоһуктары көрүөххэ сөп. Бу быыстапка үчүгэй баайытык тэриллибит уонна оҕолор үлэлэрэ араас арааһы оҥороннор үчүгэйдик сайдыбыттарыттан мин сүрдээҕин үөрдүм. Маннык эбэҥки норуота үгүс сылларга муспут муудараһын үөрэнээччилэр тупсаран, чочуйан оҥорон, тигэн, төрөөбүт норуотун үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын, традициятын, культуратын, үлэҕэ сыһыанын билэллэр, киэҥ эйгэҕэ таһаараллар. Оҕолору быыстапкаҕа куоракка уонна граница таһыгар Кытайга кытталлар. Бу кинилэр үлэлэрэ көрөҥкү курдук. Первый класстан 11 кылааска дылы сылдьаллар оҕолор. Көс оскуола үөрэнээччитэ Миша Андреев табаһыт күүстээх үлэтигэр көмөлөһөрүн быыһыгар ийэтэ бырааһынньыкка табатын киэргэттэр симэҕин оҥорбут. Буолан ааспыт табаһыттар сүлүөттэригэр ыархалаах табаннан уонна уучаҕынан күрэххэ бастаан, сыаналаах бириискэ тиксэн үөрүүтэ үгүс. Табаҕа үрдүүппүт, уонна бастакы буолбутум Ыарҕаҕа, Мүннэргэ иккис, уонна ол аайы көс оскуолаҕа дьабын. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.